Yes, karibuni sana timu kubwa, timu Bazenga John, mkoaje? Anashukuru tena tumepatana tena. Leo nimekuja na very simple code ambayo inaitwa D code. It's a very simple code. Ndio sana inacheza kinairithi. Ni code ambayo imetumiwa sana na wasanii wengi na watu wanaipenda sababu ndio inakaa kama ndio kiini cha mugithi. Nataka bila kupoteza wakati tuichangamkia haraka ama mna gani? So hii code inachezwa na D, inachezwa na G, inachezwa na A. Tunaongezea hii kidole kama wewe ni mchezaji wa mugithi, so tunaicheza hivi. So it's a D, a G, and an A. So una strum D kutoka number 4. Unacheza 4, 2, 3 and 1. A4, A2, A3 and a 1. Ukicombine inakuwa namna hiyo. Kutoka hapo tunaenda G. Unapiga 6, base 6 and a 1. Base 6 and a 1. Unarudi D, unapiga the same A4, A2, A3 and a 1. Halafu unaenda A. Unacheza number 4 na number 1. So sasa tuna combine pole tu tunacheza. Tukishamaliza hiyo chord progression ambayo ni D, G, D, A, kuna kama ua hapa tunawekanga. So unacheza number 6 ikiwa open, number 6 ukiwa umeshika kwa fret 2 string number 6, number 6 kwa fret 3 ukiwa umeshika number 6 and an open 5. So inakuwa ni open 6, 6 ukiwa umeshikia fret 2, 6 ukiwa umeshikia fret 3 na 6 na 5 ikiwa open. Unaanza hivyo. Alafu unarudi D. Unacheza D. Kutoka hapo sasa unaenda A5 ikiwa open. A5 ukiwa umeshikia fret number 2. And A5 ukiwa umeshikia fret number 3. Then an open of 4. So inakuwa ni so tunacheza kisha maliza ua moja unaenda kwa D. A D. Alafu namalizia na A. Unapiga 2 and 3 ikiwa open. Ukiwa umeshika enough an open, then unarudi D. So sasa tukikombine ni
Halafu ndio uingie Kamaua mpaka ustramu hiyo string number 1 and 2 na udelay kidogo. Hivyo. Nyimbo gani unaweza imbia hapa? Irarĩrire maithori rita ithathatũ, urayurĩte ndaraca gathiĩ na kĩguũ, na karĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ, nĩtũcemanie tũnduka-inĩ twa nyondia, nĩ sorry mũno mũirĩtu. Mũrata witũ kiuma gwaku Kanunga, ũkagera itũra rĩa Mũcatha, ũkĩgeithagia Mesia wa Wambũi, na Kĩriũko wa Wangana ngũmwana, na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩgĩti ritho rĩmenaga njamba. Rũcinĩ kĩroko itethambĩte mai, ngĩona thuri atatũ arika na guka, matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa, narua na mĩtũkĩ makwenda rũracio. DK-inĩ ndakũria ũngirĩrĩrie, tondũ ndiamenyete kana nĩ mũrata waku, nĩ kairĩtu ndeyoneire gatarĩ na mwene, na ngĩtua cira no nginya ndĩgathũkie rangi. Arata akwa ndamũria mwĩnyuothe, mũgoka gũkwa Jumabiri, ndamũria mũtikanatĩre, mũgoka ndĩmugĩre ũhoro. Kwandĩka marũa ndũmĩre mami, ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũrugĩre, ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũhatĩre, iria ciana iria ingĩ ireka mathabu. Yes, hapo song ni mob, siwezi maliza. Ni venye tu nimesema niwaguzie just a few. Nimetoka show jana usiku, kidogo sauti ni mzito, inaeleweka. So that is a D-Code. Hapo kwa comment section niambie unataka tupige lesson nyingine gani. Asanteni sana timu kubwa, timu Bazenga John. Big up guys.